Hello, ripengrang, rimchaksotaia na·songko antini vlog-ona. Niming da·alde anga video ka·taigen, mainoba anti saenga aro be·enba an·sengjengena bedem. Niming da·alde iano Dawa Chiputo na·tok wataia, ian gnigipa fishing competition ong·atna am·enga. Da·o October 5-o. Niming na·songna da·o anga na·tok watarangko mesokatgen. Na·tokkoba ra·bajok, da·o na·songna da·o mesokatgen anga. Niming na·songna entry fees gimikkon aro basako ong·atenga gimikko na·songna mesokatgen. Na·song video-ko skip ka·gija niangaibo. Ia na·song nikna gita man·gen. Na·song iako screenshot ka·e ra·rikaibo gualnagiparangde. Chanda fishing competition. Rup chandakosan inode ra·chakaigen aro gipin na·tokkode ra·chakjawa. Angasan ong·ja, na·songna organizer-rangba aganatgen, niming ian date-de 5 October, na·song niangaibo. Niming entry fee 800. Nimde first prize-de 50,000, second 20,000-na, third-de 10,000. Niming ia consolation-rangde 1-oni 20-onade 4,000. Ia lucky draw-ba donga. Ia rupees 10-nade 30-san nangaigen. Ian first-de 5,000, second 3,000, nimingde third-de 1,500, niming fourth-gipade 1,000. Ia rules and regulation-rangba donga. Na·song iakode niangaibojok. Ian Chiput biapo ripengrang, na·song bak ra·na sikgiparangde, lucky draw bak ra·na sikgiparangde, re·batokbo. Niming da·o na·songna joljol biapko mesokatgen, niming na·tok watako mesokatjolgen. Na·song video-ko bol·e niangaibo. Niming ripengrang da·o na·tok rup chandana, da·ode rup chandakosa wata. Niming na·song da·o organizer-rangni aganatako knaibojok, na·songna bisong tale aganataigen. Pilakkon rimchaksoa. Da·o October-ni 5 tariko Dawa Chiputo dingtangmancha rup chandana mancha fishing competition ong·atna am·enga. Indakemingna ino dingtangmancha nakpe agananiba dongja. Da·al na·tok watara quintal 3, kg 42 ga·aka, rup chanda. Rup chanda mangmang. Rup chanda mangmangko. Indiba uno dongsogipa na·tokrang glass carp aro common carp bang·a. Indiba ua glass carp aro common carp-o gipin na·tokrangko chinga prize-na chanjawa, rup chanda mangmangkosan prize-na chanaigen, ukode ma·sie ra·chingmo. Ong·ja ong·ode ja·mano haida sawarangde chanchinaba donga. Aia competition-ara rup chandanasachim. Gipinrangko toa ong·ode, gipinrangan dal·batako man·achim ine chanchinaba dongamo. Indake maming maibani dongjawa, ma·sisatani dongjawa. Man·gipani man·aigen, jekoba, nimangba ukode ra·angna man·aigen. Toanide, prize money-nade, rup chanda mangmangosan toemingna, ukon pangchakemingna, prize money-ko on·aigen. Da fishing competition ong·ani gimin, on·tisa niamrangko donenga. Ia da·o watgipade dingtangmancha rup chandako wataha. Indimangba gittam na·tokrangba dongkuenga. Da·o competition-ni ua rules and regulation-de indake ong·gen. Maina rup chandani competition ong·ani gimin, je na·tokko man·enga, rup chanda ong·oba ong·jaoba, na·song rup chanda ong·ja ong·odemo, ukode toade tojawa, indimangba dingtangmancha prize money-nade, consolation-nade, rup chandakosan toaigen. Aro je gipin na·tokrangko man·ango ong·oba, na·song ukode an·tangtangan ra·angpilna man·aigen, unade jajrengani dongjawa. Indimangba prize money-na dingtangmancha toaha, consolation-na dingtangmancha toengaha ong·a ong·ode, kali rup chandakosan toaigen. Ia mingsa regulation rakbatgipa ong·enga, aro maikora agan rakbatgna nangenga. Aro agan. Mabadi biapde inch 15-ko on·na miksongsoenga. Ukode ticket-ara Sukrobar, 4 tariko 11 bajini ong·gen. Prize-ni giminde na·simang jajrengnabe, mande sokgipa, sokjagipa prize-kode ra·onani dongjawa. Chinga chu·gimikkon prize-kode on·aigen. Niming anga da·o re·angenga, na·songna na·tok watako mesokatgen. Rup chanda. Rup chanda ma kachong? Kaita? Yeah, 34, 500 kg. Skanggipa me·dik ne? Skanggipa me·dikko pakatenjok. Ian pakatenga. De, de, amai de. Lambai. Gnigipa me·dik. Bonga. Clutch. Ian gittamgipako da·o tona am·engaha ne. 37, 37. Ian gittamgipa ne. Oh, bonari sugongonok. Oh, size de namnama. Ian brigipa mo ide? 33. Ian brigipa changna ne? 33. Ya, ya, ya. 33, 200. Oh. Ia bongagipa mo? 45. 45. Oh, na·tokni size de nama. Top. Na·tok ekdom kg-sani size donga. 900 gram donga. Ian dokgipana tona am·enga ne da·o ne. Oh, size de tip top. Ian snigipa changna tona am·enga ne. 39. 39. 200. Rupchanda competition ian. Chetgipana tona am·engaha ne. Oh, ide na·tokan ga·suaha ne. 1200. Hai, 25. Top. Ede skugipa ne? Oh. 38, 800. 38, 800. Top. Oh, tuininga, tuininga. Lasi toatgipa kg 1. Kg 1 gram 100-rang donga. Jokne? Skinggipa ian. Ian bon·sote toatna am·engjok. 43, 100. 43, 100 ian ne. Bon·aha, bon·aha. Oh. Top. Aro baga donga. Iako da·o chinga maina chakgen ne. Ripengrang, ia pokrio na·tokrangko wataha ne. Ian joljol ka·manchi katbajok na·tokrang wak paijok ia ne. Iano na·tok baita quintal wata aro baita watachim, na·simangna mesokatgen joljol ne. Ripengrang, na·song ia da·o screen-o nikenga. Ian na·tok watgipani list ong·a ne. Iano 10 na·tokrangko wataha, jeko aganode me·dik 10 ne. Na·song nikenga ripengrang, na·tokko wata total de 373, me·dikko changala 31, neming ia pokrio dongrikenggipa na·tokrangara kg 342 ne ripengrang. Quintal 342 ne ripengrang. Ramram ong·jajokai na·tokni bang·ade, quintal 342 jokona. Na·songba re·batokbo aro organizer-rangni palo na·songko welcome ka·soenga. Pilakkon welcome. Re·batokbone. Yo, ire bekwak nai hane. Ripengrang, anga bebe ra·a, na·simang ia fishing competition-ni gimin namen talent ma·sirikaha ine video-ko conclude-de anga na·simangna ka·enga. Angni nono beben na·simangna video-ko ra·bajok. Beben anga be·en an·seng janiko man·ani gimin anga angni nonoko organizer-rangni video-ko ra·china gita maina anga ia songtangon ong·ani gimin na·simangna video-ko ra·baa. Na·song an·tangtangni ia prize-ko 50,000-ko na·song ra·angna sikgenchim ong·ode, na·simangni luck-ko nina sikgenchim ong·ode, iako bak ra·pabo aro na·simangni prize-ko ra·angtokbo. Pilakkon mitela, grongtaigen na·simangko angni next video. Bye bye.